Sepedi se re motjheku ga itjhekule. Nna ke re nka itjhekula, nka itheta la shala le beile mokganya phatleng. Nna mo ithetisila go retwa ka re go retwa ke tšhaba go senyeletšetšwa. Sa lena a hlamang ke le jesese mamapo a boreti le tlo tseba go itatswa menwana. Nna ke Maahlamela, Maahlamela ruri matšhaba go nkga molomo. Maahlamela mmina kgomo ya monareng wa bombong kopodi o di tla koma ga mathari a namane ga mmapele ga batho. Ke kgomo ya metlwa ke a hlaba setswala ke dinare le dinoko. Setšwa le theto badimong sehlwa se retwa e ke go retwa kgoši. Gona go retwa e mosotebogo go retwa setlogolo sa dikgoši. Se batala di sekgopa banna matolo se gakantšha le batwa bodikela. Ga ke buka ya go hloka matlakala se hloka mokgola. Ga ke moya se hloka mathomo le mafelelo. Ga ke lewatle se hloka botso le boyo. Ke motho kgomo ka bonwa ke a rekwa. Nna le pekepeke le phadimisa tšhoša le phadimisa thipa go ba bohwebedi. Ke lešole mogale boroko ga ke botsebe. Dinkgwiti ya moapara nkwe ba re dingwe di retwa di bua mokatong ge e le nna ke retwa ke saya. Gobane ke le mofenyi moila phenyo gaphamadi ke metsi ke a hlapa mogale ke mmona ka mabadi. Dithupanyana tša bašimane di ka ntirang. Ke paletše dithupa tša baditebagolo ba re ba nthema ka boa ke tswatswaile motho tsentsokela borabadi ba bea mokganya phatleng. Ke nna yena yo ke lišang dikgaetšedi tša lena. Di rinkebe badimo ba re di molele ka yena. Re ete re kgantšhetša mango mathari re re wa rena ke Mogale Tebogo. Mafetang bašimane ba hlaba thedi ge le mašolopodi ba ikrumela ka dikobo ba tšhaba senganga segolo thoba dingwe melala. O rile go lwa le letebele a le fenya. La eta le itheta le re ke lwele Maahlamela setlogolo sa makhutšo a matshangwane ya bo le phaswa le naila bo botse bophala ba makgarebe. A fa le a nkwa makgarebe ge le nkwa le reng le sa hlabe megolokwane. Ga le patatela ruri le re go patata le koe ke merafe yohle. Selepe go mela mere o remile. Nka tšhaba bja mmediti mola ke le moditi mogolo. Molao ba o gamola go nna motšwa ga gabo ga laeli o tšwa ka setu a rile tu thobela.